Eyenge Tembe Television ekionga weekend ncheni gonkoro kwa Ruth Morara. Kubwatekana negekorokia abantu babere gosiria magimabo imeye kenyorokia Motoro Kitutu Masabe County ya Nyamira. Nigo abanyanyimbo bainegeti kukigo cyakyo botuki magiga y'umusubati yomo mela nigo itwa ase cinjira cyo botutukanu. Omokageru yubo goita umusubati mela niga itetwe na goikerani gwa gokwa goikagosiria bogima bwae. Nchitinyi geneti tukarwa tukare bo mugambi weli botuko tato ka bo mugambi tukare so mugambi agatumi kimete tiri tukacha bakaga katwa ikaga iga tukanya abantu ko tukasoe kigitari tukanya kigitara gitingete tukachukura gato sinya kero gato sinya tukaja kubutore binta tingete kigiteki tukasoime tetwa nyo ime tukasoe nyomba tukachukumureka chiru muchigonsi tukanyara muswati utayo tukamatena ki tuemere nende sikwa moira na ikwa mobe kanga yale tatie tukota ipi tukamaso kisika cha goito kera cha goito tari kukwana nkarwa nkamyo kankarangiri chindu kuchane kabate incho amangana asali kire rora kana batebi tukatire na barabu indu kuyane ra mokokoti acha komochi bwe kangora akomoyo cho komote yaya na re bumerani na moita na mutindeka kubatekana n'ubururo bobomenye nere tibumukireti nonyina samagoko y'abanyimbo asenere asusurwa goikagokwa na utindekwa hase nchire yiyo aso mugondo kwabo egekore nonyina bo kerete toboba aka bakamusibura chingo bakamuta ibono limango buna kwamo be kansa butorore akaja kule mamono agwa kane chinguru bakamukani to onye komaito so mobege tibu akamono muake yali akaiwa akaja gutukuri ngara kera tukuri ngara magura gasoka nali abantu bayiwe tobororo bakamubwata bakamwira uchigetiro gorari bakamuita agakwa na chinse mete tiri bakamurenta agatindekwa korengana nanjengo na komonya na ki yaya umwana oyo genda buyabori tiga chinkwanda chao nchiringia tulu chinsabona aire ngogo chakwaso nyumba kwa matini gokororaga na bana bandi baruba goso nyumba mapema aye tuli gotoka ante ya nchigese na arengensa nondensa tata tin konyoma nandengaga umwana otosinyire kenyoreke gimaga nonye gochyo ite tugo igotwa poe kenyoreke gepoe na bamura maro muiranira bintebi marore sori abekwa buna atinde getu na imo moiranira isike mo baba murabo abantu bagwete kenyoro baraba murantu bwatega bona bamura kitore itogeri onye moyo muri ko torentera bacho kuru muna twa barente tukare banyora bona ni mo begari ok mo torentera baswat muja kunywa maruri ok ne bintu binde mo koria bibasari kene ke mo to konya bona ne jise mo to aba mura babira banene bache ba to jirme to agotirega na gachire abwate jinguru kabisa ano mumro kwata jinguru nenja goma ni kabisa awan tengo tongeri ne nyomba abonye tulikonga gachire ena robu yekerna nyone kireja kirne karo kiatinde kirwari gakiaba muraba itungo sabaiga none ndagire mocha mwara atongia gakiyetige kwabikira sa kongu una bono orinere ya monyora ya sa ori okorege kono bwatu nero be kunsaliga oinoro mogoko ito mere ni omoirananire Aba kansora abakorokoro ase bunge ya West Mugirango nigo ba mochirie egati abarai koruase county ya Nyamira abagenderete kugikeria abarai buna uno seneta amono mo jumbe o West Mugirango Keru montago tebana na Steve Mogaka na acharete amani Nyamira yet nere participate nene ase chisegi chigenderete Nyamira ya ito anje atigane assembly ya Nyamira ninga kumirie robo bwa bono maskani atayo ukora mana woka omana somoke wali ne onyo mwana karamira ise kumbe amalenge bono kwa inga apata tena bakora amabana omuchumbo ito twa kera chukura buya
nama na konyora ngo mwe musie timaitia masoma kabwate agutarawo muchumbe oito o West Mugirango na ende nani na monye terimo indo jitakali koigwa na ende jeno mugaka amangana ari twakoire wiki yemo otichoporo chaisio so mugambi oito tiagera muri gokora burai nere ngatiokora mo muntu mutakora nero burai nkiokumramera mutakora nero obo MC otaria constituency yaye kibaonjorerie ontagete baonjorerie bachamo erinde county tegwenere nyari bono mukabana kwa nini agwishona ni siasa yo mo senator na iweta bana ba mintokuru magwagwari ba okwana na buna senator kwa na matango ju okwaniro omo senator tabwatie pound ali sa okwanira ndons ebe ne sukuru ebe ne nyegitari ebe mwa gabana gesona iga okwane kile gento kia sarikire igomba basugutamira batiga okora magendero muno bono mugabana atiga okora magendero amiyo ke uchi gutangasa mara yo mo senator kake anchora angeria bakansera baria bakoro bonsi pi erinde torangeria ba MC aba ekiagera abandi babo munde enana mbama etie kibago kwana bagutabubuka angabona ba MC baito angabona omubwataine no mo senator ito tanyaribo no mo senator baike amanu mutumbo ito osaba abajuba bonsi banyamira Gavana wa kaunti ya Kisii Mosque Paul Simbarati nigo ateneleti umurubiri buko igore nyagitari ya Ariana Level 4 Hospital chinga kiatebete munatera ikiranye ibintu biriye gwenerete bune nyagitari eriko igora nigalirete abamenyi bechinseme chira yogo chiko igore nyagitari eyo chinga kira ikiranye ibintu biri bigwenerete. I want to instruct you again, get back, check the missing apps were sure. I'll come and get back what will official. Maega ya yue ni gari ira yogo chikomenta abakori emirimo bayisaine ase nyagitari eyue eri abamenyi benseme yue banyare konyora obokora lya sobwange. Make sure now the two takers job as manyora banyagitari wa cooperation. Now the application I have a make sure I make the application in so that they can come on that to when we can by state. Famte, Montwe, Montgomery pharmacy, good point again. County ya Monjari obore iboro oborego no. Na lazima tuko chiefs. This one we must agree, and I'm happy that I spoke to the commissioner. I can now again everybody can go where they are supported. The county commissioner intervened. Abantu abarenga bana barenga ukuru utarabona gaba nakate. Mina abasaje bakuru abo bara ni mtondo. Chief, and I'm going to talk again today with the county commissioner. He said me what is doing. Lazima tuwe na tukora. Cheketi but mosiba I know mchano lakini lazima tuwe sana. Mchano tuwa ile kurusha. Mmoja akaiko yeye bali support mtu. Lakini naona mbele para ya sile atisha. Na wao ndio mtu. Lakini na mbele ezisha mbalo ntuka ikodo tena osha ikokora bantu bote korejes de mbabu mwezi kilo mundo rejeza shama oso manje kwe anything you want before 4 million entrada or second million entrada wataponya gatutumyesha ikanero ikoko torejeste Tawe kaunti ya Nyamira Mosque Eric Okongo nigo atebire buna igazeti notice ye wanchire bikarobiye bunge mashinani ime kaunti ya Nyamira nigo bayigatebire bikarobiye onsibiye bunge biganetse gukorerwa asama gacha manene ye bunge ya Nyamira Chinga kiechwe nigatebete buna omo governor we kaunti ya Nyamira nigo aretete uboso ku chinga kiarenge bosibwe senate koiranira igoro ye kaunti ya Nyamira.
Como nyalibona ingia ko ruka ko toma ba imsie bande bakari ko ikaranse metei omanya ko tayi la set notice nere aruetwe 2015 ka kino bakara asiwai kakere bunge ya rende 2013 to 2017 mroji ka set Jones speech ya kwete 2017 yeye yana ene kiyo ka yera ka wana ka komanya haji onko bolinga chibesa muna mwaro chigoro na kongete ndende tabesa yani tesu pigu kuri nyamire chibesa chikabe kuocha bale na chale ngo last time 161 million chiche chegwe abale nko boli na libonga na yebinde ibire batabanga uino muliro woki ko boli chiche chene sije no muliro woki taendelea kufuata na ndaliregi amana ayo kutotishara na nocholi gani roboti sorwe account ya Nyamira ekaro wa iguru wasinywa kali wa iguru kurumero majaburu kawera muangaza assembly ne account ya government ya bunu basaba iguru majaburu muangaza kali ora ka anya na divorce nyurwe kasi tilabe kese hii aenda hali mka tole mmefika. Nataka niwashukuru sana mkiongozwa na majority bwana deputy speaker. Hii speech unatoa mzuri hapa mzuri. Umongo na buya. Nataka uende ukae pale Nyamira. Assembly yenu ile tunajua imetangazwa is one. Kuna majengo pale Nyamira. That's why we want you to sit. Vile sisi Nairobi mnajua bunge yetu penye inakaa. So nawashukuru kwa kuja na sisi kama Senate we will stand with you because tunataka muendelee kufanya kazi yenu ya oversight. Sasa vijana 151 million. Toko bolina. Ekenege ndogera rais. Eba barwire gwetania chimisano nigo bagenderete konyoro borwe obogwenia inse yo morobiri bosa wenya gitari ya Silva kia egotoka mwembe omochi obosongo nigo baburirie abarwire bande gocha konyoro bogwenia inse yo morobiri yo bosa oyugo chikoera chitariki 30 cy'umutenyo gatatu bo mwaka oyo gwekirwe 2025. Na abariganire mwensi buno mu administrator bwenya gitari na abariganiri na hande nchyo nako bwate mechando ya maiso mechando ya maino lero bachire twarusiri abarwire gwetania 150 barusi wa maino bosa abantu gwetani 200 barorirwa maiso inchu munyale ko bamokonyora these services na inde munyale moko ego kerinya gitari ye. Want to make sure that our communities are developing. And we want to make sure that our people in the community are getting the right services. Silva kia ningi okora, silva kia korualia mariro onsi. Ocha kere hypertension, ocha diabetes, ocha boroire bonde bwansi kwa magoro arthritis, ocha chewa somutogo wati 24/7, toka ribishira sana Silva kia medical center, onyoro bogweni bwao. Bali bonsi mocha ndegeta maiso, inchwe karibu sana Silva kia medical center orualigo. Ndigo nanyo robo gweni obuya. Aro draba nyagitali bansukurikeire buya samarwiro sinabugate bangira maliogo ngende ntumeke ngwende ekire Silva kia nanyorera matibabu free abanyagitali n'abantu abaya kabisa batwa huduma bosa pesa njiyo bato saba. Nilikuwa na magonjwa mengi hivi lakini nimeona kama wamenishughulikia yote. Hakuna mahali ameniambia hata iwezi tosha pesa. Nimeshughulikia na naona naendelea kwa Noro omwali ogwikiunga chinsa isano na ibiri weekend ncheni kwa nkuru kwa Ruth Morara tumirane chikoraga chinsa 10 hase kiunga chinsa 10. Eduka ya womo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatoka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyo karose chirangi mense liga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu biria bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chechi brand ao
ekyo kiri chingia kirage chirangi chiga niko chiri chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chiri chikomentere nigwa amavuta yani oil na bwigo chiri cha mache inyuranga chirangi chiga niko chiri kurwase chiri chiri guririke iri yagatigati wekariguri iri abantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuragani bwochoganiri erangiriga aseduke ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use hasomanyete use chire biasara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange ne duka Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera ase namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.